Diana Henry continues to read from her book Around the Table at the same time tomorrow. The abridger is Richard Hamilton, the producer Elizabeth Allard. BBC Radio 4, it's 11:30 and time to go live to Liverpool's Anglican Cathedral for midnight mass. The preacher is the acting Bishop of Liverpool, the Right Reverend Ruth Worsley, and the service is introduced now by the Cathedral Dean, the Very Reverend Dr. Sue Jones. Good evening and welcome to Liverpool Cathedral on this most holy night. Here, in the largest cathedral in Britain, built of the red sandstone of this city, and standing high above the River Mersey, generations have gathered at Christmas to listen to, reflect and to hope. Midnight Mass invites us to pause, to lay down the noise and haste of the past year, and to listen again to a story that continues to shape lives, communities and nations. Tonight, we join Christians around the world in remembering the mystery at the heart of this night, that in a time of darkness and uncertainty, light was born among us. As we now enter the cathedral, where 1,000 people are gathered, and prepare our hearts for worship, the cathedral choir begins with a carol that speaks of wonder, reverence and joy. O Holy Night. Bo tej nocy nie tylko narodził się Jezus, ale tej nocy po raz kolejny Bóg wybiera człowieka. Więc spróbujmy i my wybrać Boga.
Za chwilę, moi drodzy, mówimy wyznanie naszej wiary. I dzisiaj wyjątkowo na słowa i za sprawą Ducha Świętego, przyjął ciało, przyklękniemy. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas za nas pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w Grace, mercy and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ be with you. And also with you. Christ, the light of the world, has come to dispel the darkness of our hearts. In his light, let us examine ourselves and confess our sins. God our Father, you sent your Son full of الامن ديالها حيتاش هاد التظاهره هادي راه ما نساوش انها هي واحد الواجهه كامن رياضي للتظاهره المقبله ديال المغرب هي كاس العالم 2030 يعني خاص هاد التظاهره هادي من ناحيه الامن تكون مزيانه. هو فعلا كما قلتي كاين هاد القضيه ديال ان هاد الفيديوهات وهاد الصور وهاد الشيء كامل واحد الحريه شخصيه ديال الناس يعني كنصوروهم، ولكن حنا نراهنوا ان راه المغرب غادي يحترم ان هذوك الفيديوهات ولا التصاور اللي عنده راه كيستعملوا فقط الامن الرياضي وماشي شي حاجه اخرى. طبعا مع توسع الدور الرقمي في الافتتاح الرياضي كيتقدم المغرب ايضا في دمج الخدمات الرقميه بالنسبه للجماهير والزوار والمشجعين، وهنا كانت المملكه المغربيه اطلقت منصه رقميه موحده باسم يلا تضم فان اي دي واي فيزا للمشجعين وايضا لزوار المملكه المغربيه الراغبين في حضور المباريات بهدف تبسيط الإجراءات وتقليل الازدحام عن الحدود وضمان تتبع أنا فهمني شي حاجة كنت أنا في الطوموبيل ديالي أو السيارة ما فيهاش نور
حاجه هو اننا كيكون عندنا واحد كنديروا اللي كنسميوه فلو مانجمنت، يعني اننا كنجمعوا هاد البيانات هادو وكننظموهم باش نعرفوا شحال ديال الناس جايين، وهذا الشيء هذا راه كيساعد هذاك الخبر الاول ديال المركز الامني. يعني الا ربطنا درنا كوازينا هاد التطبيق يلا مع الكاميرات المراقبه، هذاك فلو مانجمنت يعني نتحكموا فيه. والا لاحظنا من بين الايجابيات مثلا ديال الافتتاح هو ان الناس قالوا باش تدخل يعني لي غوتور ديال الناس في مواقع التواصل الاجتماعي، كلشي كيفكر واحد الحاجه مهمه، الا وهي انك باش تدخل من برات الملعب للداخل ديال الملعب. Our God, in the stillness of this night, you sent your almighty word to pierce the world's darkness with the light of salvation. Give to the earth the peace that we long for, and fill our hearts with the joy of heaven. Through our Saviour, Jesus Christ. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. The people who walked in darkness have seen a great light. Those who lived in a land of deep darkness, on them light has shined. For a child has been born for us, a son given to us. Authority rests upon his shoulders, and he is named Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. His authority shall grow continually, and there shall be endless peace for the throne of David and his kingdom. He will establish and uphold it with justice and with righteousness from this time onwards and forevermore. The zeal of the Lord of hosts will do this. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając,
łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głośnimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Chrzcicielem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieku podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Wezwani zbawiennym nakazem i oświeceni pouczeniem Bożym, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nam w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa. One of our volunteers took the young woman home with her, so that she had a bed for the next few nights at least. And thus began
a bigger conversation about how we as a church should respond to the needs of the community at our door. Some of us signed up as hosts in various programs offering emergency beds for those in need. We explored turning our community centre into a winter shelter. And I asked the bishop for an empty vicarage to house destitute asylum seekers. Asylum seekers and immigration is a complicated and hot topic just now. But on a personal level, I've often wondered where that young woman is today. Her need that night prompted a whole journey of discovery, of commitment to social action in support of those whom others ignore, overlook, or discard, and inspired in us a desire to welcome them. I wonder how Mary felt when, heavily pregnant, she and her husband knocked on yet another door to find there was no room for her to rest and have her baby. No room had been the cry all day as they had sought shelter in a little town distant from home, to which they were forced to travel due to the diktat of a foreign power governing their own country. Not a journey any would choose to make, but especially so when Mary was close to her due date. Exhausted and at the end of their resources, she and her husband Joseph accept the only shelter on offer, bedding down with the animals. Hardly a fitting place for a newborn. In these past couple of weeks, we will have remembered that scene, often domesticating it through sweet and sentimental nativity plays. بعد كان ديرهم في واحد الحاويات ديال الفولاذ والاسمنت باش ما يحفظوش هذاك الاشعاع ولكن ملي كيدفنوا تحت الارض زعما بزاف تحت إلى طاقة مستقرة ونظيفة وما بين مخاطر للنفايات سواء of his birth. Making room for a new child requires preparation. We've seen the sad statistics of mortality rates in those areas of the world where there is little room for safe and supported births.
Módlmy się. Panie nasz Boże, z radością obchodzimy narodzenie naszego Odkupiciela. Spraw, abyśmy przez święte życie zasłużyli na zjednoczenie z Nim w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Moi kochani, czas Bożego Narodzenia, czas niezwykły, czas pełen radości, czas, w którym myślę, że człowiek staje się taką piękniejszą wersją siebie samego. Ale jakże mamy się nie stać tą piękniejszą wersją, jeśli jesteśmy umiłowanymi dziećmi Bożymi? Nie wiem, jak, moi kochani, wy przeżywacie te kolejne Boże Narodzenie, o którym na dzisiaj przybliżał ksiądz Maciej za tym słowie homilii, kazania, za które jestem bardzo mu wdzięczny. Ale myślę, że każde Boże Narodzenie, kolejne, myślę, że jest taką dla nas okazją i możliwością do tego, by się zadziwić. Zadziwić tym, jak Bóg rzeczywiście pragnie być blisko człowieka. To jest coś niesamowitego. A ponadto, moi kochani, to, co jest też takie fascynujące, że Pan Bóg ciągle tego człowieka potrzebuje. Ciągle. I zaprasza go do... There will be others of us for whom there is little to receive by way of new toys or material things. And some of us are aware of our good fortune, will have found means of sharing with others more widely. But Christmas is not really about the packages that we open tomorrow morning, but rather the one gift that often gets overlooked and forgotten. The gift of God Himself in the person of the Christ child. This is the gift that will never get old or tired, will always be relevant and needed. A gift of worth and value beyond measure. The gift of love. Friends, how will you make room this Christmas for such a gift? Amen.